Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nrog rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no tij laug wb tau so ntxov na yom. Lub sij hawm no nws yog 6 moos tsaus ntuj na. Ces hnub no tij laug wb tau so ntxov, peb mus thaij video puag nraum zos Hmoob no na. Ces tij laug wb tshaib plab kawg nkaus li ces wb nyuam qhuav los noj hmo, noj mov tom nyuag ib lub chaw noj mov tom no tag. Ces zaum no tsau plab kawg nkaus li os. Ces tij laug wb yuav mus rau tom lub chaw pw na. Tij laug, tus tij laug tsav tsheb. Yav tag los kuv kuj thaij rau peb sawv daws saib, muaj ib tug tij laug thiab na yom, tus ntawd nws ib tug rog rog. Tus tij laug ntawd nws tsis ua lawm na. Nws tias mus tsav tsheb li no kuj nyuaj kawg nkaus thiab nws los xyoo kuj laus me ntsis na. Yuav 30 tawm xyoo na, 37, 38 xyoo na, ces tsis muaj poj niam na yom, ces yog tias xij mus tsav tsheb li no mus ho ua no xwb ces yuav tsis muaj sij hawm los mus tham hluas nkauj, yuav poj niam no na yom, tsis muaj sij hawm tham na. Thiab muaj hluas nkauj los nyob deb zog ces tsis xyeej mus sib ntsib ces ntshai ib tsam nws ho mus yuav lwm tus no na yom. Ces tus tij laug ntawd nws thiaj tsis los tsav tsheb na. Ces twb los hloov tus tij laug no lawm thiab. Tus tij laug no los nws kuj tsis muaj poj niam thiab na. Yog tij laug lawv ib khiam tsis muaj poj niam, pab lawv tu siab kawg nkaus li. Xyoo kuj los laus na, tus tij laug no kuj 30 ntau xyoo na. Wb nyuam qhuav noj mov tod tag ces zaum no kua txob ib nyuag ntsim lub qhov muag no. Tij laug wb yuav mus rau tom chaw pw na. Tig rau peb saib tom no na yom. Cov tsaus ntuj mas zoo nkauj tiag tiag li na cov phooj ywg. Kuv kuj tuaj tau ntev zog na, kuj nco tsev lawm thiab tab sis tsis tau so ces kuj tsis tau mus tsev na. Yog hnub twg ces kuv mus tsev no ces kuv mam los thaij rau peb sawv daws saib thiab lub sij hawm twg kuv xyeej no kuv ho los mam los thaij video rau peb tau saib na yom. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, yog nej tau pom kuv no ces hlub thiab tshuav txog kuv no ces nej ho pab tiv tam thiab pab los caum kuv na. Lub sij hawm no ces nyob rau cuam tsaus ntuj no ces lawv muaj ib txhia kuj mus ntaus koob thiab mus ua hauj lwm los ces cov tsheb kuj ib nyuag ntau zog na. Ces tsav tsheb ces kuj nyuaj kawg nkaus yog tias tsheb coob na. Yog tias tsis tswm yim ces yeej txaus ntshai kawg nkaus thiab phom sij kawg nkaus no, tsav tsheb loj no na. Ntawm no ces yog txoj kev mus rau tom tij laug wb lub chaw pw na. Lawv kuj los yuav tau ib lub chaw pw rau tom no rau tij laug wb tau pw na. Tus laus pav ces yawg loj ces kuj muaj ib lub chaw pw tom no rau peb cov mus nrog tus yawg loj ua hauj lwm na. Twb yuav tag hli lawm thiab, yuav xav tau nyiaj hli lawm tsoom niam txiv. Tau nyiaj hli ces yuav muab xa mus rau cov niam tub nyob tsev lawv ho tau yuav txhuv, lawv tau yuav khaub ncaws, yuav qhov noom tej no na. Yuav tseg ib, yus khwv tau me ntsis los yus yuav siv me ntsis xwb na, siv me me xwb. Yog tias peb mus nrog lawv ua zog ntaus zog ntaus koob li no xwb, yog peb khwv tau nyiaj na, ces peb tsis muaj, tsis paub txuag nyiaj ces khwv tag ces noj tag lawm xwb na, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Ces khwv tau me los peb yuav paub txuag na. Kuv ces kuj tau ob peb lab xwb na, kuj tsis ntau thiab. Nyob li ntawm lawv cov muaj nyiaj no lawv hais tias yus li no ces kuj yog me me xwb na. Lawv ua ib hnub xwb ces cov nyiaj txaus khiab yus ib lub hlis li na. Yus nrog lawv ua ib lub hlis xwb tab sis lawv muab ib ob hnub koob li lawv mus ua rau yus xwb na. Kuv thiab tus tij laug no ces wb kuj cov nyiaj tau ib yam na. Tij laug ces ho los tsav tsheb thauj peb mus rau zos Hmoob, mus rau nram nroog, mus rau pem toj siab, mus txog qhov twg los tij laug thauj peb mus tag li na. Ces tij laug kuj tau nyiaj npaum li kuv thiab xwb, tau kuj tsis ntau thiab na. Kuv ces tsis paub tsav tsheb los kuv ho yog tus mus thaij video thiab kho thiab txiav txuas cov video rau tus Los Pas na yom, peb tus txiv hlob Los Pas na. Ces kuv ho ua txoj hauj lwm no, ces kuv thiaj li paub los thaij video rau peb saib os. Ob peb hnub no ces nyob rau pem peb no ces kuj ntuj nag kuj tsis tshua zoo na. Sawv ntxov tej los los nag, tav su tshav ntuj, tshav ntuj tej ces ho yuav rov qab los nag na. Yeej txawv kawg nkaus li. Ces tij laug wb kuj los deb zog no, twb los yuav txog lub chaw pw lawm na. Lub chaw pw nyob rau tom nyuag no xwb na. Txoj kev mas zoo nkauj kawg nkaus li os yom. Nyob rau ntawm ntug kev tej no mas muaj ib cov paj na, cov ntoo tag ib cov paj xiav xiav zoo nkauj kawg nkaus li os. Ces wb los txog tom lub chaw pw nyob na, nyob tom nyuag no xwb. Ces ib ntsis mus rau saud no ces kuv mam rov thaij rau peb saib thiab. Wow, zoo nkauj kawg nkaus li. Cov paj no mas zoo nkauj kawg nkaus li tiag. Quay đầu đi anh. Đi mua gì? Tưởng đi nốt. Wb twb mus dhau na. Đoạn này đẹp phết đấy. Tij laug wb mus dhau me ntsis na. Tij laug tias yog muaj tsheb coob me ntsis lawm, rau qhov dav zog no wb mam rov qab tig rov qab no na. Cov tsheb coob kawg nkaus li os. Ces yuav tig, tig no, tsav tsheb os. Lub chaw pw ces nyob rau qhov tiaj zog nram no na. Ces no wb yuav mus txog nram no nqes, yuav nqa tej khoom tej mus rau saum chaw pw na. Cov khoom ntau ntau kawg nkaus li. Ib pliag kuv mam rov thaij rau peb saib na, saib nyob saum xwb cas. Los txog qhov chaw pw na. Nram no kuj muaj ob peb qhov chaw pw nyob nram no cov niam txiv. Tom no na. Qhov no yog chaw da dej na. Qhov no ib tug tij laug pw no thiab. Qhov no qhov chaw pw na. Qhov no yog kuv qhov chaw pw na, kuv lub lav os. Kuv lub lav. Kuv lub lav no yom. Nyob no ces yog kuv cov peb sij mus nqa mus thaij pem ub tej na, cov koob thaij na, koob thaij, pocket peb na, mic na, lub mic na, hais tias lub mic, mic na, mic na. Ntau kawg nkaus li. Cov fwj dej na, cov fwj dej hau dej tso rau hauv no. Ntawm no los lub Ntxuaj Cua no yom. Nyob rau ib lub chaw pw kuj tsis dav pes tsawg na, me me xwb. Ntawm no ces kuv cov khaub ncaws tso hauv no na. Lub no ces yog tus lub kuv xij muab los txiav video no, txiav video rau tus txiv tus tij laug peb tus Los Pav na. Tam no yog chaw pw na. Peb mam sib ntsib dua na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Like, share peb puav leej yuav noj qab nyob zoo na, peb mam sib ntsib dua.